מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"ג עמוד א'. לאמיר נעמען דף ע"ב עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. די גמרא דערציילט אזוי, כי אתא רב דימי אמר, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל, האט ער איבערגעזאגט אזא הלכה, בגדים שכהן גדול משמש בהן, משוח מלחמה משמש בהן. ווי מיר ווייסן די כהן גדול, א גאנץ יאר זאל וועלן מאכן עבודה בית המקדש, דארף ער זיך אנטון די שמונה בגדים. א כהן הדיוט גייט מיט פיר קליידער, כהן גדול גייט מיט אכט קליידער. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, א משוח מלחמה, ער דארף אויך אנטון די אכט קליידער פונעם כהן גדול, און נאר אזוי קען ער גיין מאכן די עבודה. יעצט לאמיר זיך קורץ דערמאנען ווער איז דער משוח מלחמה. משוח מלחמה איז געווען דער וואס איז מחזק כלל ישראל ווען מען גייט אריין מלחמה. אידן גייען אריין מלחמה, מען דארף האבן איינער וואס איז מחזק דעם עולם, איינער וואס ברענגט זיי צו תשובה, איינער וואס איז זיי מסביר בכלל וואס טוט זיך דא, פארוואס גייט מען, וואס איז די תכלית דערפון, מען זאל נישט מורא האבן. איז געווען א כהן, מען האט אים געזאלבט מיטן שמן המשחה, און ער האט באקומען דעם טיטל משוח מלחמה. און אויף דעם זאגט רב דימי זאלסטו וויסן, ווען איך בין געווען אין ארץ ישראל, האט מען מיר אויסגעלערנט אז דער משוח מלחמה איז בעצם א נארמאלער כהן, אבער יעצט מען האט אים געברענגט צו א נייע position די משוח מלחמה, לכבוד דעם ווען ער גייט יעצט מאכן עבודה בית המקדש, קען ער דאס נאר מאכן מיט די שמונה בגדים אזוי ווי דער כהן גדול גייט אנגעטון. און דאס זאגט ער דא. זאלסטו וויסן, בגדים שכהן גדול משמש בהן, די קליידער וואס דער כהן גדול נוצט כדי ווען ער וויל מאכן א עבודה, איז משוח מלחמה משמש בהן, דאס זענען די קליידער וואס דער משוח מלחמה האט אן ווען ער וויל גיין מאכן א עבודה. שנאמר, ווי ווייס איך דאס? זאגט ער ווייל אין פסוק שטייט אזוי, ובגדי הקודש אשר לאהרן יהיו לבניו אחריו, די תורה זאגט אונז אין פרשת מילואים רעדט מען דארט אין פרשת תצוה, תורה האקט אפ די גאנצע מילואים נושא און די תורה שפרינגט אריבער צו א אנדערע ענין. תורה איז מסביר וואס געשעט ווען די כהן גדול שטארבט, אהרן הכהן קען שוין נישט מאכן די עבודה, וויאזוי גייט עס ווייטער? זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אזוי, ובגדי הקודש אשר לאהרן, די קליידער וואס אהרן האט אנגעהאט, יהיו לבניו אחריו, למשחו בהם, די קינדער נאכדעם זיי'לן עס אנטון, זיי'לן ווערן קדוש דורך דעם, ולמלא בם את ידם, און דורך דעם וועלן זיי קענען גיין מאכן די עבודה. און די נעקסטע פסוק זאגט אונז, שבעת ימים ילבשם, די קינד וואס דארף ער יעצט טון? ער דארף אנהאבן די קליידער פאר זיבן טעג, שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו, איינער פון זיינע קינדער דער וואס נעמט איבער דארף אנטון די שמונה בגדים פאר זיבן טעג, און דעמאלס אשר יבוא לאוהל מועד, שפעטער וועט קענען אריינקומען אין אוהל מועד, לשרת בקודש, אריין אין קדשי קדשים צו קענען מאכן די עבודה. און אויף דעם זאגט ער קוק אהער מינוט דעם פריערדיגן פסוק. תורה זאגט אונז ובגדי הקודש אשר לאהרן יהיו לבניו אחריו. זאגט ער וואס איז דא די ווארט אחריו? וואס לייגסטו אים דא צו? די זעלבע פסוק וואלט זייער גוט געווען אנע דעם ווארט אחריו. און פאר דעם איז ער מסביר, די תורה וויל דיך צולייגן נאך איינער וואס גייט מיט די קליידער. דו ווייסט ווער? למי שבא בגדולה אחריו. דער וואס קומט אין second אין command. דער וואס קומט די צווייטע position נאכן כהן גדול, ער גייט אויך מיט די קליידער. אחריו, דער וואס קומט גלייך נאכן כהן גדול, ער טוט אויך אן די שמונה בגדים. ווער איז דאס? דער משוח מלחמה. מען האט אים יעצט אויפגעהויבן צו דער position, מען האט אים ארויפגעברענגט צו דארטן, ער איז second אין command, זאלסטו וויסן ער האט אויך א דין, ווען ער זאל גיין וועלן מאכן די עבודה, מוז ער זיך אנטון די שמונה בגדים, און נאר אזוי קען ער גיין מאכן די עבודה. אויף דעם פרעגט די גמרא א קשיא, מתיב רב אדא בר אהבה, ואמרי לה כדי, אנדערע זאגן א נאמען פון א חכם וואס האט געהייסן כדי, אנדערע זאגן כדי מיינט אזא general, כאילו איז נישט specific צו איינעם נאר א general question, און ער זאגט אים אזוי. יכול יהא בנו של משוח מלחמה משמש תחתיו. די ברייתא רעדט דארט נאר אום א צווייטע נושא אינגאנצן. ווי מיר ווייסן, דער כהן גדול, איינמאל וואס ער שטארבט, ער קען מער נישט מאכן די עבודה, קומט זיין זון בעצם די דין קדימה. דאס הייסט, אויב ער האט א קינד וואס ער איז ראוי צו ווערן כהן גדול, גייט ער automatically ווערן כהן גדול. אז ער קען נישט, פארשטייט זיך דארף ער זוכן א צווייטן. אבער אויב דער כהן גדול, זיין זון איז ראוי איבערצונעמען דעם תפקיד, קען דער קינד דאס איבערנעמען. איז די שאלה וואלט דא געווען, יכול יהא בנו של משוח מלחמה משמש תחתיו, כדרך שבנו של כהן גדול משמש תחתיו. כ'וואלט דא געהאט א צד צו זאגן, דער משוח מלחמה, דער כהן וואס איז געזאלבט געווארן ער פירט כלל ישראל אין די מלחמה, יעצט ער קען מער נישט טון זיין תפקיד, געווארן צו אלט, צו ער איז געשטארבן, וואס זאל נאר זיין, וואלט איך געמיינט די זעלבע זאך איז דא אויכעט, די קינד נעמט איבער דעם טאטן, און די קינד automatically ווערט יעצט דער משוח מלחמה. און אויף דעם זאג איך דיר ניין. תלמוד לומר שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו אשר יבוא אל אוהל מועד לשרת בקודש. און די גמרא די ברייתא דרייט אויס אביסל דעם פסוק. און די ברייתא זאגט אונז יעצט, דו ווייסט וועלכע טאטע געבט איבער פארן קינד? דו ווייסט וועלכע טאטע ווען ער קען נישט מאכן עבודה נעמט זיין קינד אים automatically איבער? דאס איז נאר הכהן תחתיו מבניו, דאס איז נאר אזא סארט כהן אשר יבא אל אוהל מועד, נאר דער כהן וואס קומט אריין אין אוהל מועד, דאס הייסט מי שראוי לבוא אל אוהל מועד, דווקא איינער וואס קען אריינקומען אין אוהל מועד, ער קען מאכן עבודת יום כיפורים, אזא סארט כהן גיבט עס איבער פאר זיינע קינדער. הכהן תחתיו מבניו, דו ווייסט וועלכע טאטע גיבט איבער א דזשאב צו זיין קינד? דאס איז נאר אשר יבא לאוהל מועד לשרת בקודש, נאר דער כהן וואס גייט און טוט די עבודה יום כיפור, ער גייט אריין אין קדשי קדשים, און ער גיבט איבער זיין דזשאב automatically צו זיין קינד. אבער משוח מלחמה, ער קען דאך נישט אריינגיין אין קדשי קדשים, ער קען נישט מאכן די עבודת יום כיפורים, און אויב אזוי, ביי אים איז נישטא דעם דין אז דער טאטע גיבט איבער דעם דזשאב צום קינד, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אז דער כהן גדול שטארבט, די קינדער איז ראוי נעמט ער גלייך איבער, מה שאין כן משוח מלחמה, דעם דין איז נישט דא. און אויף דעם שטעלט ער זיך יעצט. ואם איתא, אויב רב דימי ביסטו גערעכט וואס דו האסט פריער געזאגט אז דער משוח מלחמה גייט אויך מיט די שמונה בגדים אנגעטון, אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, מיחזא חזי, דער כהן, דער כהן משוח, ער קען אריינגיין מאכן די עבודת יום כיפורים? ווייל לאמיר א מינוט קוקן, די תורה זאגט אונז, ווער גייט קען מאכן די עבודת יום כיפורים? וכיפר הכהן אשר ימשח אותו ואשר ימלא את ידו. וואס מיינט אשר ימלא את ידו? מיינט דער וואס האט אנגעטון די בגדי כהונה, דער וואס גייט מיט די שמונה בגדים, אזוי ווי מ'זעט פון א צווייטע פסוק, ובגדי הקודש אשר לאהרן יהיו לבניו אחריו למשחה בהם ולמלא את ידם, זעה איך למלא את ידם מיינט אנצוהן די קליידער. איז זעה איך בעצם די תורה זאגט מיר, די condition אויף צו מאכן עבודת יום כיפורים, די condition אויף אריינצוגיין אין קדשי קדשים, איז צו האבן אן די שמונה בגדים. און אויב אזוי, דא האסטו א כהן משיח, וואס ער האט אן די שמונה בגדים, ער קען אריין גיין אויב אזוי מאכן די עבודת יום כיפורים. און אויב אזוי, אז ער איז אויך א קאנדידאט וואס קען מאכן עבודת יום כיפורים, זאל ער מוריש זיין פאר זיין זון automatically בירושה זיין ארבעט, און די מינוט וואס ער קען שוין נישט זיין משוח מלחמה, דארף די קינד עס קענען איבערנעמען. וואס הייסט אזוי? דו האסט מיר פריער געזאגט אז ס'איז דא א חילוק צווישן כהן גדול מיט משוח מלחמה. כהן גדול געבט איבער פאר זיין קינד, ווייל ער איז איינער וואס קען אריינגיין אין קדשי קדשים, ער איז איינער וואס קען טון עבודת יום כיפורים. מה שאין כן משוח מלחמה, ער קען דאך נישט אריינגיין אין קדשי קדשים, אויב אזוי קען ער נישט איבערגעבן זיין דזשאב פאר זיין קינד. אבער איין מינוט, אויב זאגסטו מיר די משוח מלחמה, ער גייט אויך מיט שמונה בגדים, איז ער בעצם א קאנדידאט אויך צו מאכן עבודת יום כיפורים. און אויב אזוי קען ער דאך ווייטער אריינגיין אין קדשי קדשים, קען ער געבן די ארבעט פאר זיין קינד. און אויב אזוי וואס איז דא די חילוק? פארוואס ביים כהן גדול זאגסטו יא ער קען עס איבערגעבן פאר זיין קינד, און דא ביים משוח מלחמה זאגסטו ניין ער קען עס נישט איבערגעבן? אלא מאי, מוז דאך זיין די חילוק צווישן די צוויי איז, כהן גדול גייט מיט שמונה בגדים, קען ער טאקע אריינגיין אין קדשי קדשים יום כיפורים, מה שאין כן משוח מלחמה גייט נישט מיט שמונה בגדים, און אויב אזוי קען ער נישט אריינגיין אין קדשי קדשים קען ער נישט איבערגעבן די ארבעט פאר זיין זון. איז זעהסט דאך רב דימי קלאר פון די ברייתא האט די ברייתא געהאלטן אז א משוח מלחמה גייט נישט מיט די שמונה בגדים, און אויב אזוי קען עס נישט מוריש זיין פאר זיין קינד ווייל ער קען נישט אריינגיין אין קדשי קדשים. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן בר יצחק ניין. הכי קאמר. באמת אריין די ברייתא איז יא מסכים די ברייתא האלט אויכעט אז דער כהן משיח דער משוח מלחמה אוודאי גייט יא אנגעטון מיט די שמונה בגדים. איי האסטו מיר געזאגט די מינוט וואס ער גייט מיט שמונה בגדים קען ער דאך אויך מאכן עבודת יום כיפורים. און דאס זאגסטו מיר דאס איז די criteria קען עס יא מוריש זיין פאר זיין קינד צו נישט זאג איך דיר ניין. הכי קאמר. כל שעיקר משיחתו לאוהל מועד יצא זה שעיקר משיחתו למלחמה. ווי אזוי איך רעכן, ווי אזוי איך קוק צו א טאטע קען איבערגעבן די ארבעט פאר זיין קינד, איז נישט צו ער קען מאכן עבודת יום כיפורים. לעולם ביסטו גערעכט, די משוח מלחמה אפשר קען ער אויך מאכן עבודת יום כיפורים, און לפי די ברייתא קומט טאקע אזוי אויס. נאר וואס, איך קוק אויף א צווייטע זאך אינגאנצן. איך קוק וואס איז די עיקר תכלית פון דעם מענטש. איז די עיקר תכלית פון דעם מענטש אשר יבא לאוהל מועד לשרת בקודש, דעמאלס קענסטו איבערגעבן די דזשאב פאר דיין זון. דער כהן גדול'ס עיקר ארבעט, זיין job description איז, אשר יבא לאוהל מועד לשרת בקודש. זיין ארבעט איז צו גיין מאכן עבודת יום כיפורים, אריינגיין אין קדשי קדשים. משוח מלחמה, זיין ארבעט איז נישט דאס, זיין ארבעט איז צו גיין אין מיליטער, זיין ארבעט איז צו פירן די כלל ישראל אין מלחמה. איז אזא מענטש, ער קען נישט איבערגעבן, ווייל די תורה זאגט מיר הכהן תחתיו מבניו, וועלכע כהן קען איבערגעבן די דזשאב פאר זיין קינד, דאס איז נאר דעם כהן וואס זיין תכלית, זיין תפקיד איז, אשר יבא לאוהל מועד לשרת בקודש. און פאר דעם, אה, דאס איז דיין עיקר ארבעט, אה, דו קענסט איבערגעבן דיין דזשאב פאר דיין קינד. מה שאין כן משוח מלחמה. וואס דיין עיקר ארבעט איז נישט אשר יבא אל אוהל מועד, יא, קען זיין דו קענסט עס אפשר צופעליג טון, אבער נישט דאס איז דיין עיקר תכלית, דיין עיקר תכלית איז צו גיין אין מלחמה, דו קענסט נישט מוריש זיין דיין ארבעט פאר דיין קינד, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז די ברייתא טאקע זייער גערעכט. משוח מלחמה קען נישט איבערגעבן די ארבעט פאר די קינד, כהן גדול קען יא איבערגעבן פאר א קינד, אבער דאס האט נישט צו טון צו זאג איך וועלכע קלייד ער גייט, לעולם קען אייביג זיין אז די ברייתא האט אויך מסכים געווען אז מען גייט מיט די שמונה בגדים, אפילו ביסט נאר כהן משוח מלחמה, דו גייסט מאכן די עבודה מיט די שמונה בגדים. און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, מיתיבי לאמיר דיר פרעגן נאך א קשיא. דו רב דימי זאגסט מיט אזא קלארקייט, משוח מלחמה, ער האט באקומען א נייע דזשאב, מען האט אים עולה געווען לגדולה, ער איז אויך איינער וואס מוז גיין מיט די שמונה בגדים ווייל ער וויל מאכן די עבודה. און אויף דעם פרעג איך דיר א קשיא, מיתיבי. די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר, משוח מלחמה, אינו משמש לא בארבעה ככהן הדיוט, און לא בשמונה ככהן גדול. דער משוח מלחמה, זיין ארבעט קען ער נישט מאכן נישט מיט די פיר קליידער אזוי ווי א כהן הדיוט, און נישט ווי א כהן גדול מיט די שמונה בגדים. זעה איך דא זייער קלאר פון די ברייתא, און ס'קען נישט קלארער זיין ווי דאס, אז ער גייט נישט מיט די שמונה בגדים. וויאזוי זאגסטו מיר רב דימי, האסט געהערט אין ארץ ישראל, אז זאלסטו וויסן די משוח מלחמה גייט מיט די שמונה בגדים. דא זאגט מיר די ברייתא ניין, זייער קלאר ער גייט נישט מיט די שמונה בגדים. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, איין מינוט, אלא זר משוית ליה? כ'פארשטיי נישט, וואס מאכסטו פון אים א זר? ער קען בכלל מער נישט מאכן עבודה, sounds like it, נישט ווי א כהן הדיוט, נישט ווי א כהן גדול, ער איז אינגאנצן אויסגעשפילט? כזר משוי ליה, דו מאכסט אים ווי א זר, דאס קען דאך נישט זיין. נאר וואס? אלא ככהן גדול, אבער משום איבה. זאגט אביי, די ברייתא זאגט נאר אז ער קען נישט אנטון די שמונה בגדים, איז נישט ווייל ער טאר נישט, בעצם וואלט ער געדארפט אנטון די שמונה בגדים אזוי ווי רב דימי האט טאקע געזאגט, נאר די ברייתא געטענה'ט משום איבה, די כהן גדול העט דא שטיין און ער זעט דא קומט אריין א קאנקורענץ, נאך איינער קומט אריין מיט די שמונה בגדים, ער האט האבן א מורא'דיגע שנאה צו אים, און לכבוד די שנאה וואס די כהן גדול האט צו אים, זאגט מען פאר אים די משוח מלחמה, דו גיי נישט מאכן די עבודה, נישט מיט די ווייסע קליידער, אבער אויך נישט מיט די שמונה בגדים. פארוואס נישט מיט די שמונה בגדים? נישט ווייל דו קענסט נישט אנטון שמונה בגדים, בעצם וואלסטו געדארפט אנטון שמונה בגדים אזוי ווי טאקע רב דימי זאגט, נאר איבה איז א פרישע פראבלעם, איך האב מורא די כהן גדול, עס וועט אים אזוי שטערן, און פאר דעם זאג איך פארן משוח מלחמה גיי נישט טון. אבער ככהן הדיוט קענסטו אויך נישט טון, משום מעלין בקודש ולא מורידין. די מינוט וואס מען האט דיך אויפגעהויבן די position, דו ביסט שוין מער נישט קיין נארמאלע כהן הדיוט, מיט די פיר קליידער קענסטו נישט מאכן, און בעצם וואלסטו געדארפט מאכן מיט די שמונה בגדים אזוי ווי רב דימי זאגט, נאר וויבאלד עס איז דא א פראבלעם פון איבה, פאר דעם זאג איך דיר, פון יעצט און ווייטער עסט נישט קענען מאכן נישט די עבודה מיט די פיר קליידער און נישט מיט די שמונה בגדים. אמר ליה רב אדא בר אבא לרבא, זאגט רב אדא בר אבא צו רבא, איין מינוט, איך פארשטיי נישט וואס אביי האט דא געזאגט. אביי האט דא געזאגט אזוי, בעצם די משוח מלחמה דארף גיין מיט די שמונה בגדים, נאר משום איבה לאז איך אים נישט גיין. און אויף דעם זאגט ער אים, והאי תנא דלית ליה איבה, איך וועל דיר דא ברענגען א תנא וואס איבה פאר אים נישט געווען קיין שום פראבלעם נישט, און נאך אלץ ולא קא משמש, און נאך אלץ לאזט נישט דעם משוח מלחמה אנטון די שמונה בגדים. ווי זעה איך דאס? זאגט ער אזוי, דתניא, דברים שבין כהן גדול לכהן הדיוט, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא ברענגט מיר א גאנצע ליסט פון חילוקים צווישן כהן גדול מיט כהן הדיוט, און די ברייתא זאגט אונז אזוי, די ערשטע חילוק איז פר הבא על כל המצוות. מיר ווייסן די כהן גדול אז ער איז עובר אויף א זאך ער פסק'נט פאלש פאר זיך פאר א איסור וואס במזיד ביסטו חייב כרת, אנשטאט צו ברענגען א חטאת ווי יעדעם איינעם, דארף ער ברענגען א שפעציעלע פר וואס מען שעכט אינעווייניג מען שפריצט אינעווייניג דאס בלוט אינעם היכל. דאס איז נאר כהן גדול נישט קיין כהן הדיוט. ופר יום כיפורים. ווער ברענגט דעם פר יום כיפור? כהן גדול, נישט די כהן הדיוט. ועשירית האיפה, די טעגליכע מנחה, מנחת חביתין, דאס איז כהן גדול, נישט די כהן הדיוט. לא פורע, זיך לאזן וואקסן די האר אז איינער שטארבט אין די משפחה, דאס איז נאר א דין פאר די כהן גדול, נישט א כהן הדיוט. ולא פורם, ווער טאר נישט רייסן קריעה? כהן גדול, כהן הדיוט קען יא. און די ברייתא לייגט דא צו, אבל פורם הוא מלמטה וההדיוט מלמעלה, די כהן גדול אז ער וויל זיך דווקא יא עפעס רייסן, אונטן ביי די זוים וואס מען זעט נישט דארטן קען ער עפעס צורייסן, אבער דאס איז נישט קיין דין קריעה. כהן הדיוט אוודאי מלמעלה גאנץ אויבן למעלה מאכט די קריעה. נאך א חילוק, ואין מטמא לקרוביו, די כהן גדול, איינער פון זיינע ז' קרובים שטארבן, קען ער זיך נישט מטמא זיין. נישט אזוי כהן הדיוט. ומצווה על הבתולה. מיט וועם דארף ער חתונה האבן די כהן גדול? נאר א בתולה, ומוזהר על האלמנה. ער קען נישט חתונה האבן מיט א אלמנה. מה שאין כן כהן הדיוט, ער קען יא גיין חתונה האבן מיט א אלמנה. ומחזיר את הרוצח. אז ער שטארבט, יעדער איינער וואס האט געהארגעט בשוגג איז אריינגעלאפן אין ערי מקלט, קען ארויסקומען. נישט אזוי ווען די כהן הדיוט שטארבט. ומקריב אונן, די כהן גדול, איינער זיין משפחה שטארבט, איז א אונן, די טאג פונעם קבורה, אדער אפילו די נאכט אפשר, הייסט א דין פון א אונן. כהן הדיוט טאר נישט מאכן קיין עבודה דעמאלטס, כהן גדול קען יא גיין מאכן עבודה. ואינו אוכל ואינו חולק. אבער אפילו די כהן גדול קען מאכן עבודה בשעת אנינות, עסן קדשים, אדער אפילו זאגן לייג מיך אוועק א שטיקל קדשים דאס טאר ער נישט. נאך א חילוק איז דא, ונוטל חלק בראש, כהן גדול קען סתם אריינקומען בית המקדש, און ס'געפעלט אים עפעס א שטיקל קען ער זאגן אה, דאס וויל איך האבן. אדער מקריב חלק בראש, ער קען מקריב זיין וואס ער וויל, ס'נישט דא קיין תור פאר אים, נישט דא קיין גורל פאר אים, ער קען קומען יעדן טאג און זאגן דאס איז אן עבודה וואס איך וויל טון, און ער קען עס מאכן. נישט אזוי כהן הדיוט. און נאך א זאך, ומשמש בשמונה כלים, ווען ער מאכט די עבודה מאכט ער מיט די אכט כלים, ער טוט אן די אכט קליידער, ופטור על טומאת מקדש וקדשיו, איינער וואס איז עובר אויף טומאת מקדש וקדשיו, נארמאל דארף ער ברענגען א קרבן עולה ויורד, נישט אזוי די כהן גדול, ער איז פטור פון דעם קרבן. און נאך א זאך וכל עבודת יום כיפורים אינן כשרות אלא בו, די גאנצע עבודה פון יום כיפורים, דאס מאכט נאר די כהן גדול און נישט די כהן הדיוט. האבן דא יעצט געהאט א גאנצע שורה א גאנצע חילוק, וואס איז די חילוק צווישן כהן גדול און כהן הדיוט. יעצט לאמיר מיט קורץ מסביר זיין וואס מיינט א כהן גדול. נארמאל כהן גדול וואלט געמיינט צוויי זאכן, מ'האט אים געזאלבט מיט די שמן המשחה, און די צווייטע זאך אז ער האט אן די שמונה בגדים. יעצט למעשה, סוף בית ראשון, בערך די לעצטע פערציג יאר, די שמן המשחה האט מען אוועקגעלייגט, מ'האט עס גונז געווען, און יעדער כהן גדול פון יעצט און ווייטער האט געהאט נאר איין זאך, מרובה בגדים, האט געהאט די אכט קליידער, אבער די זאלב אויל דאס האט ער קיינמאל נישט געהאט. און אויף דעם לייגט די ברייתא צו זאלסטו וויסן, וכולן נוהגות במרובה בגדים, איינער וואס איז נאר געווען א כהן גדול, ווייל ער האט שוין נישט געהאט די שמן המשחה, אבער די אכט קליידער האט ער אנגעהאט, ער האט פונקטליך די זעלבע דינים וואס מען האט יעצט אויפגערעכנט פונעם כהן גדול, חוץ איין זאך, חוץ מפר הבא על כל המצוות, די פר וואס מען דארף מקריב זיין אויב איז ער עובר אויף א איסור וואס במזיד באקומט מען כרת, דאס איז נישט דא ביי א כהן וואס איז נישט געזאלבט געווארן, אבער חוץ דעם האט ער א דין ווי א נארמאלער כהן גדול. לייגט די ברייתא צו, זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך א סארט כהן גדול. מיר רעדן אייביג פון די active כהן גדול. אמאל איז דא א כהן גדול וואס ער איז געווען active, יעצט איז ער שוין מער נישט active. דאס הייסט אזוי, כ'האב געהאט א כהן גדול, ער האט געמאכט די עבודה, כהן גדול א', למעשה איז קראנק געווארן, ער האט באקומען א מום, איז פאר א שטיק צייט האט ער נישט געקענט מאכן די עבודה, האב איך גענומען א צווייטן, כ'האב איהם געמאכט כהן גדול. יעצט די מינוט וואס דער ערשטער קומט צוריק, און דער ערשטער קען צוריק מאכן די עבודה, ברענג איך צוריק אריין דעם ערשטן, און דער צווייטער גייט אויף א זייט, און ער ווערט אנגערופן א כהן לשעבר. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, זאגט די ברייתא ווייטער, די אלע ליסט וואס איך האב יעצט געגעבן די פונקטליכע דינים פונעם כהן גדול, וכולן נוהגות במשיח שעבר, איינער וואס איז געזאלבט געווארן, אבער ער איז שוין שעבר, דאס הייסט מען האט שוין געענדיגט מיט אים, ער איז ווייטער שטייט אויף א זייט יעצט, ער האט די זעלבע דינים פון א כהן גדול, חוץ פון צוויי זאכן, חוץ מפר יום הכיפורים, די פר יום כיפור גייט ער נישט מקריב זיין, ועשירית האיפה, און די עשירית האיפה, די מנחת חביתין, ברענגט נאר די active כהן גדול און נישט דער וואס שטייט דא אויפן זייט. זאגט די ברייתא יעצט ווייטער, וכולן אין נוהגות במשוח מלחמה, איינער וואס איז נאר א משוח מלחמה, די אלע דינים פון כהן גדול דאס האט ער נישט, חוץ מחמשה דברים האמורים בפרשה, חוץ פון פינף זאכן וואס שטייט יא אין די פרשה וואס מען לערנט ארויס פון די פסוקים. לא פורע ולא פורם, ערשטנס ער קען זיך נישט לאזן וואקסן די האר לאנג, דאס מעג ער אויך נישט טון אפילו ער איז א אונן אפילו האט ער געהאט איינער וואס איז געשטארבן אין די משפחה, ולא פורם און ער רייסט נישט קיין קריעה, ולא מטמא לקרוביו און ער מאכט זיך נישט טמא, ומצווה על הבתולה, ער דארף אויך חתונה האבן מיט א בתולה, ומוזהר על האלמנה און ער טאר נישט חתונה האבן מיט א אלמנה, ומחזיר את הרוצח כדברי רבי יהודה, והחכמים אומרים אינו מחזיר. דא דא א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט חכמים, צו ווען ער שטארבט, די כהן משוח מלחמה, קומען מענטשן ארויס פון ערי מקלט צו נישט. איז על כל פנים דאס איז די גאנצע ברייתא דא. און לאמיר דא יעצט פארשטיין, וואס האט עס מיט אונז? איז לאמיר אויספירן די קשיא. אז מען קוקט אן אביסל נענטער זעט מען דא אזוי. די ברייתא זאגט אונז, כהן גדול, ווען ער מאכט די עבודה מאכט עס מיט שמונה בגדים. כהן לשעבר, די כהן וואס איז נישט active, ער מאכט די עבודה מיט שמונה בגדים. משוח מלחמה, ניין ניין ניין, דו קענסט נישט מאכן עבודה מיט די שמונה בגדים. איז לאמיר דא א מינוט פארשטיין. די כהן לשעבר, ער איז נישט קיין active כהן גדול יעצט. וויאזוי מאכט ער די עבודה? מיט שמונה בגדים. איין מינוט, דו האסט נישט דא א פראבלעם פון איבה? דו ווייסט וואס פאר שנאה זיין די כהן גדול איז active און דא האסטו א כהן לשעבר און ביידע קומען דא מיט שמונה בגדים? דאס איז נישט קיין פראבלעם? אבער למעשה איך זעה דאך ער קען מאכן די עבודה מיט די שמונה בגדים. אלא מאי די ברייתא האט פארשטאנען, איבה דאס גייט מיך נישט אן דאס איז נישט קיין שום פראבלעם נישט. און פארדעם געזונטהייט, ווילסט מאכן די עבודה, קומסט מיטן יאר אריין בית המקדש, מוזט דיך אנטון שמונה בגדים, דו ביסט אמאל געווען כהן גדול. איי איבה? איבה איז גארנישט, כ'האב נישט מורא פון איבה. און נאך אלץ זעה איך דא, די ברייתא איבה איז נישט געווען קיין פראבלעם, און נאך אלץ זעה איך אז די כהן וואס איז א כהן משוח מלחמה, טוט נישט אן די שמונה בגדים. פארוואס נישט? ביז יעצט האסט מיר מסביר געווען איבה, ס'איז א שנאה צווישן כהן גדול מיט דעם משוח מלחמה, וויל איך נישט זאלסט גיין מיט שמונה בגדים. אבער דא זעה איך דאך א ברייתא וואס איבה איז גארנישט, און נאך אלץ לאז איך נישט די משוח מלחמה גיין מיט די שמונה בגדים. זעהסט דאך פון דא זייער קלאר, די קליידער וואס די משוח מלחמה גייט איז נישט שמונה בגדים. און אויב אזוי ווייטער דו רב דימי, ביסט מיר געקומען ברענגען א חידוש פון ארץ ישראל, זאלסטו וויסן ער גייט מיט אכט קליידער. דא זעה איך קלאר פון די ברייתא, די ברייתא האט נישט געהאלטן גייט מיט אכט קליידער, און זיי זאגן די סיבה פארוואס זי גייט נישט מיט אכט קליידער איז וועגן איבה, איבה עקזיסט נישט, הא ראי' דו זעהסט דאך כהן לשעבר גייט יא מיט די שמונה בגדים. און אויב אזוי האב איך יעצט א קשיא פון רב דימי, ווי קענסטו מיר קומען זאגן מען גייט מיט שמונה בגדים, ווען די ברייתא זאגט דא קלאר אז נישט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כי לית ליה איבה בדכוותיה, בדזוטר מיניה אית ליה. זאגט אים בעצם אוואדע, לאמיר צוריק גיין ווי מען האט פארשטאנען ביז יעצט, די כהן גדול מיטן משוח מלחמה פארשטייען זיך נישט צוזאמען טאמער ביידע קומען אריין מיט די שמונה בגדים, עס וועט זיין איבה. פארוואס וועט זיין איבה? ווייל די כהן גדול קוקט זיך אן, איך בין כהן גדול, יענער איז נאר א משוח מלחמה, איז אסאך אונטער מיך, איז מהיכי תיתי זאל ער גיין מיט שמונה בגדים ווען איך גיי? און פאר דעם צווישן זיי צוויי זיך רייבן, פאר דעם זאג איך דיר משוח מלחמה גיי נישט מיט שמונה בגדים, הגם דאס וואלט געווען בעצם ווי רב דימי זאגט דיינע קליידער, אבער ניין משום איבה קענסטו נישט אנטון די קליידער. מה שאין כן די כהן גדול מיטן כהן לשעבר, ער פארשטייט מיר זענען אויפן זעלבן מדריגה, ער איז דאך געווען דער וואס האט מיך אויסגעהאלפן ווען איך האב נישט געקענט מאכן די עבודה, ער איז געווען א געהעריגער כהן גדול, ער האט געטון די עבודה, ער האט געמאכט די עבודת יום כיפורים, געווען לפני ולפנים, האט אלעס געטון, מיר שטייען אויפן זעלבן מדריגה. פארשטייט דער כהן גדול ווען ער זאל מוזן מאכן עבודה קומט אריין מיט די שמונה בגדים, עט עס אים נישט שטערן. אבער צו זען א משוח מלחמה ער זאל אריינקומען מיט שמונה בגדים, דאס וועט דער כהן גדול נישט קענען פארשטיין, דאס וועט אים שטערן. און פאר דעם בעצם רב דימי איז טאקע גערעכט. בעצם די ריכטיגע דין וואלט געווען משוח מלחמה, דו דארפסט קומען מאכן עבודה מיט די שמונה בגדים. נאר משום איבה, זאגט מיר די ברייתא ניין ער קען נישט קומען מאכן שמונה בגדים, פיר קליידער קען ער אויך נישט, פיין, בלייבט ער אויסגעשפילט. אבער בעצם רב דימי איז גערעכט ווי ער זאגט, די זעלבע קליידער וואס די כהן גדול טראגט ווען ער מאכט עבודה דאס הייסט די שמונה בגדים, איז אויך די קליידער וואס די משוח מלחמה דארף אנטוהן ווען ער גייט דא מאכן די עבודה. דערציילט די גמרא יעצט יתיב רבי אבהו וקאמר לה להא שמעתא משמיה דרבי יוחנן. רבי אבהו איז געזעסן און מ'האט גערעדט פון די גאנצע סוגיא, און מ'האט דא פארציילט וואס רב דימי האט געברענגט פון ארץ ישראל. האט ער געזאגט רבי אבהו, אה, די מימרא אז דער משוח מלחמה גייט מיט די שמונה בגדים, דאס קומט פון רבי יוחנן. רבי יוחנן האט דאס מחדש געווען. אהדרינהו רב אמי ורב אסי לאפייהו, זיי האבן זיך אויסגעדרייט און זיי, כאילו אנשטאט צו זאגן עפעס א ווארט, האבן זיי זיך אויסגעדרייט און אוועקגעגאנגען, דאס קען מען נישט צוהערן, דאס איז נישט אמת וואס דו זאגסט דא, דאס קומט נישט בשם רבי יוחנן. זאגט די גמרא אבער איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן די זעלבע זאך, אבער רב חייא בר אבא אמרה, אז רב חייא בר אבא האט געזאגט, די מימרא קומט בשם רבי יוחנן. און די זעלבע זאך איז געשען ואהדרינהו רב אמי ורב אסי לאפייהו, כאילו און צו אים האבן זיי זיך אויסגעדרייט. און אויף דעם זאגט די גמרא מתקיף לה רב פפא זאגט רב פפא, אונז האבן דא צוויי שיטות ווער האט געזאגט די ווערטער בשם רבי יוחנן, און אויף דעם זאגט ער בשלמא רבי אבהו, כ'קען דערהערן אז רבי אבהו איז געקומען זאגן, רבי יוחנן האט געזאגט די מימרא, רבי יוחנן איז געווען דער וואס האט מחדש געווען אז דער כהן משוח מלחמה מוז גיין מיט די שמונה בגדים, און אויף דעם האט רב אמי ורב אסי נישט געהאט קיין הנאה דערפון, זענען זיי פשוט אוועק געגאנגען. אויב ס'איז געווען רבי אבהו וואס האט עס געזאגט קען איך עס פארשטיין, משום יקירא דבי קיסר, ער איז געווען זייער הויך אין די גאווערמענט, ער איז געווען זייער גוט מיט די קייסער, האבן זיי נישט געוואלט רעדן אקעגן אים זאגן דו זאגסט דא א טעות דאס איז נישט רבי יוחנן, זיי האבן זיך אויסגעדרייט זענען זיי כאילו געוויזן זיי זענען נישט מסכים. אלא לרב חייא בר אבא, אבער אויב וועסטו זאגן ווי די איכא דאמרי אז רב חייא בר אבא איז געקומען זאגן די מימרא קומט בשם רבי יוחנן, ניין מילא מימר וואלטן זיי אים קלאר געזאגט לא אמר רבי יוחנן הכי, רבי יוחנן האט קיינמאל נישט געזאגט אזא סארט זאך, און פאר דעם מוז זיין אזוי ווי דער ערשטער מאן דאמר האט געזאגט טאקע אז רבי אבהו איז געקומען מיט דעם חידוש, רבי אבהו איז אויפגעקומען זאגן אז דאס קומט בשם רבי יוחנן, און רב אמי ורב אסי האבן זיך אויסגעדרייט און זיי האבן געזאגט מיר זענען נישט מסכים צו דעם, אבער געזאגן האבן זיי גארנישט געזאגט, ווייל ער איז געווען גרויס ביי די גאווערמענט האבן זיי גארנישט געוואלט זאגן. זאגט די גמרא אבער ווייטער כי אתא רבין אמר נשאל איתמר. ווען רבין קומט פון ארץ ישראל האט ער איבערגעדרייט די גאנצע זאך, און ער זאגט ענק מאכן א טעות דא. די גאנצע נושא איז דא א צווייטע נושא אינגאנצן. און לאמיר צוריק גיין צו די לעצטע דריי שורות דף ע"ב עמוד ב'. די ווערטער גייען אזוי, בגדים שכהן גדול משמש בהן. וואס איך זאג דיר איז א צווייטע זאך אינגאנצן. די קליידער וואס די שמונה וואס די שמונה בגדים וואס די קליידער וואס די כהן גדול האט אן, איז משוח מלחמה נשאל בהן. נישט משמש בהן, מען רעדט נישט ווען די משוח מלחמה וויל קומען מאכן עבודה, אוודאי ווען ער וויל קומען מאכן עבודה טוט נישט אן שמונה בגדים, דאס איז כהן גדול'ס קליידער, ווי קומט ער זאל אנטראגן די קליידער? נאר נשאל בהן, ווען מען וויל פרעגן זאכן פון די מלחמה צו די אורים ותומים, צו וועם גיי איך? צו משוח מלחמה, איז דער משוח מלחמה קען אנטון די שמונה בגדים כדי מען זאל אים קענען קומען פרעגן שאלות צום אורים ותומים. סאו די שאלה איז נישט געווען דא וועלכע קליידער גייט די כהן גדול בשעת ער מאכט די עבודה, ער גייט זיינע אייגענע קליידער. נאר די ברייתא איז אונז מחדש, זאלסטו וויסן, ווען קומט פרעגן שאלות פון די מלחמה, גיי צום כהן משוח מלחמה, ער טוט זיך אן די שמונה בגדים וואס די כהן גדול האט אן בשעת'ן עבודה, און דעמאלס קען מען אים פרעגן שאלות. תניא נמי הכי, בגדים שכהן גדול משמש בהן, משוח מלחמה נשאל בהן. זאגט די גמרא אז תנו רבנן, כיצד שואלין, אז מען רעדט שוין דא באורים ותומים, זיי מיר מסביר א מינוט ווי אזוי פרעגט מען, און אויף דעם זאגט די גמרא השואל פניו כלפי נשאל. רש"י האט פארשטאנען אז זיי שטייען זיך איינער קעגן איבער דעם צווייטן, דער וואס פרעגט און דער וואס ווערט געפרעגט, דער כהן, זיי שטייען זיך איינער קעגן איבער די אנדערע, והנשאל פניו כלפי שכינה, דער כהן וואס ווערט געפרעגט, זיין פנים איז כלפי שכינה, דאס הייסט צו די אורים ותומים. דער רמב"ם האט געלערנט, כלפי שכינה מיינט די כהן וואס האט אן די קליידער, די שמונה בגדים, שטייט מיטן פנים צו קדשי קדשים, און דער וואס פרעגט שטייט פון אונטער אים, צום רוקן כאילו, און אזוי פרעגט ער. את השואל אומר, דער וואס פרעגט, למשל בית דין, אדער דער מלך, זאגט אזוי, ער פרעגט למשל ווען מ'זעט ביי דוד המלך האט געפרעגט, ארדוף אחרי הגדוד הזה, כאילו זאל איך נאכלויפן די דאס, זאל איך מאכן מלחמה, דאס הייסט ער פרעגט זיין שאלה, און דאס פרעגט ער, והנשאל אומר דער כהן גדול, ער קוקט אויף די שטיינער, און ער ארבעט אויס וואס די שטיינער זאגן אים, און ער זאגט אזוי, כה אמר ה', זאלסטו וויסן אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, ווי למשל געבט ער נאך א משל פון וואס מען געענטפערט צו אחאב, עלה והצלח, אז ער קוקט אויף די שטיינער און ער זאגט כה אמר ה', עלה והצלח, דאס זאגט מען די שטיינער. רבי יהודה אומר אין צריך לומר כה אמר ה', די ווערטער כה אמר ה' דארפסט נישט צולייגן יעדעס מאל, אלא עלה והצלח, קוק אויף די שטיינער, אז ס'שטייט עלה והצלח זאג איבער די ווערטער עלה והצלח. זאגט די ברייתא נאך עפעס, אין שואלין בקול, ווען מען פרעגט, פרעגט מען נישט הויך, נישט יעדער איינער הערט וואס מען פרעגט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ושאל לו, ווי ס'שטייט דארט אין פרשה, פרשת פנחס, ולפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל לו, און לו מיינט צו אים, דאס הייסט, נישט יעדער הערט, יעדער וואס שטייט דארט און קיינער הערט נישט, פשוט גלייך צום כהן אליינס. ולא מהרהר בלבו, און נישט א זאך וואס ער פשוט טראכט זיך אין הארץ, שנאמר, ושאל לו לפני ה', און דער זעלבער פסוק זאגט כאילו לפני ה' על פיו. לייג איך עס צוזאמען כאילו עס מוז זיין דורכן מויל, נישט פשוט ווי דו טראכסט אין הארץ א שאלה און דו קוקסט אן דעם כהן וואס טראגט דארטן דעם חושן און דו קוקסט דארטן צו אים און דו טראכסט דיך, ניין, נאר ושאל לו, ער זאגט עס ארויס, אלא כדרך שאמרה חנה בתפילה, שנאמר וחנה היא מדברת על לבה. פשוט אזוי ווי חנה, אזוי ווי זי האט גערעדט צום באשעפער, דער אייבערשטער האט צוגעהערט איר תפילה, דאס הייסט דער אייבערשטער האט זי גערעדט, דער אייבערשטער האט זי געהערט, די זעלבע זאך איז דא אויך, דער וואס פרעגט, רעדט צום כהן, דער כהן וואס האט אן דעם חושן, וואס האט אן די שמונה בגדים, און ער פרעגט אים אויף אזא וועג וואס ער הערט די שאלה, שטילערהייט, אבער דאך, מענטשן שטייען ארום הערן נישט, אדער קיינער שטייט נישט, אבער ער מיינט א שטילע זאך, צו יענעם פריוואט, און ער ווארט אויף א תשובה און דער כהן ענטפערט אים וואס ער זעט דארט אויפן שטיינער.